jirpo lapen jirpi kadokave atum nangli chelo, nangli kadokave atum nangli chelo. Lapu anong lason ma nanglitum ta chinilo, lake Langsun ason, mate Langsun arti. Pini nanglitum aphan ison kelang di, Langsun nangpaklang, satu pining di, isiklo. Pini labangso Langsun nangpaklang klem ko nanglitum aphan kadokave aphan nangli pining dilo. Video kecheng pen video lang lang ekta. Lapen labangso video langdun pulote like pi tha, lapen comment pi tha. Ante Langsun nanglitum aphan paklang ko, nangpaklang klem ko. Labangso Langsun adim ke lahelo Parlongkam, Parlongkam Nihai Ronghang arong pen kilometer 2 kahelo dolang. Labangso Langsun, Langsun lahelo. Langdun tha. Labangso Langsun langdun tha, pini atum ta nanglitum aphan nangpaklang ko. Lapu neli jirpo Langsun lo. Lang kachinglu aning kehang atum aphan abang ke ladak ke neli lo. Alangsun amen lake Langhonjar pulo. Kopi apotsi Langhonjar pulo pulote labangso alangsun hap parai laso nanglang lote ladak lason pi kelok le arni lok piti jai, lang le pi ason piti jai nanglang lote Langhonjar. Langhonjar pulote ilitum piti kiti, ri laso laso ya, ini nanglang ko nomor ko kan. Lang ni lapen adim lahelo neli atum lo. Ako na kapi lang. Lang ako siya sa doon sa nang dito. Lang sa. Angkok atum pati hala chedukji angkok lo. Hala dak ke Tingrim Angkor. Kali ante ako ko ke ladak along tadi phan ke labangso alang ke along musor kusi ok pu. Labangso ok akur kedo verver adim tadi. Labangso musor ke lake nelitum ta biasa itu. Ako pen ta chethan lapen ladak along atum ke labangso ok kusi tadi kita pulote lake, kopine itum labangso ok ke lake, kiparna lo ok ko lapen ke mer mangke kurong ling kuti, kita than ladak. Kita me non pa ya lo, kita me Tingrim, kopine bang ko ladak. Arni, nanglitum arni sudah bang lote, bang, hala dak. Disopi waterfall mate, Disopi alangsun picnic spot pen, kilometer 3 bang le bang bike pen bang lote nanglitum nangle ko. Bolero pen ke bang lo dak an. Ini nanglitum pen nangle ko bang ta. Ini nanglitum pen nangle ko. Lapu, lapu ta balang na. Side kaprek nalon ya. Langsung di sini langsung lo. Mari kita langsung. Kita langsung. Langsung dulu nanti isi akilan di kopi langsung langsung. Lari kita mi mesti ni apa tu nang lai ka. Lapen kita ngapa kita meten lo ni kreng ni siu ke daki tene Bolero lapen local kita ke bike si de kita nyaman sai do. Ya, Arlong Center, dia yang video lahai Arlong. Lang, ante pini ya video ke lapu lengkon ko nang, kaprek ko le ko nang.